Nyob zoo ib tsoom phooj ywg txhua leej txhua tus, ntawm no kuv coj nej peb sawv daws mus saib ib qho xwm txheej uas yog muaj lub npe hais tias tua mab dais tau phim nyuj vais no na. Lub zos uas nej pom ntawm no yog lub zos Phoo Thoo, uas yog lub zos uas tus yawm txiv Yaj Sua no nyob ntag. Yog li ntawd ib tsoom sawv daws ho rov qab mus mloog tau txuas mus ntxiv ntawm no na. Yog li ntawd kuv tuaj no kuv xav tuaj ntsib koj txiv me ntsis, hnov lawv tham tias koj txiv mus tua tau ib tug mab no, lam caj koj txiv tua tus mab ntawd tag los ces zoo nkaus li muaj dab tsi pheej los hem koj txiv tas li no ces yog li ntawd kuv kuj xav tuaj ntawm no xav tuaj ntsib koj txiv no es koj txiv puas nyob lawm? Kuv txiv nws tsis nyob, nws mus tom Xab Nab ces yog koj muaj dab tsi los tham no tau, ib chim mus caum nws los tso koj mam li nrog nws tham tau. Ua li ntawd yom. Ces yog li ntawd kuv ho xav nug koj me ntsis hais txog qhov teeb meem ntawd puas muaj tseeb los tsis muaj li ntawd koj ho tham tham qhia rau peb sawv daws saib. Qhov teeb meem ntawd mas yeej muaj ntsis thiab na, yeej muaj, yus kuj tsis yog tus kawm ntawd thiab, yeej cov laus yeej tham tias yeej muaj tseeb li ntawd, tab sis yus ho tsis yog tus kawm ces tsuas tham li qhov cov laus piav rau yus xwb na yom. Tham li qhov cov laus piav rau yus, yus tsuas tham li ntawd rau koj xwb ces ntawm qhov no ces yog lub sij hawm thaum lawv mus, lawv pib kaw ntawd ces yog lawv mus kaw ntoo ces lawv cov kwv tij mab lawv ua ntej ces tshuav kuv txiv lawv qab ces kuv txiv mam li maub pem teb no lawv qab mus ces txog nram kev ces tseem mus pom ib tug mab dais na ces tua tus mab dais nram laib ces mab dais poob los txog nws tsis tau tuag ces xuas riam rov qab tsoo taub hau ntxiv no, zoo li ho tuag, muab cab cab mus txog nram, yuav txog nram dej no ces ho rov qab ciaj ces nws ciaj los ces nws ho quaj txawv txawv li ntawd ces rau yus kuj xoom xaim txaus ntshai thiab ces thiaj hu rau cov kwv tij mab ntawd tuaj los nrog ev pais txog nram dej ces lawv yeej coj mus txog lawv yeej muab coj mus tseev ua noj tas thiab na tus mab no. Ces dhau li ntawd los ces lawv mus kaw ntoo ces yeej ua txawv txawv rau lawv thiab lawv yeej, kuv txiv mus zov txiv qaum thiab ces yeej los hem, yeej ua tsiaj los hem kuv txiv rau sij hawm thaum lawv mus laij zov txiv qaum thaum tsaus ntuj ntawd ces muaj ob tug kwv tij mab mus kaw ntoo ces ho tshuav ib tug nws nyob ua hmo ntawm chaw lawv noj ces yeej yog los muab kuv txiv thiab tus kwv tij mab ntawd yeej muab nkawd hem ua nws nkawd yeej yog ua li peb tej kev cai Hmoob lawv tias ua poob plig los li yog na. Yog lub sij hawm thaum uas nkawd, lub sij hawm thaum nkawd tseem tab tom lawv tseem kaw ntoo ntawd, kaw ntoo, lub sij hawm kaw ntoo ntawd ces los hem li ntawd. Yeej muab kuv txiv hem txaus nkaus kuv txiv yeej ntshai ces kuv txiv thiaj dhia los tom nws kwv tij mab tom no, ob leeg nyob tom no ces thiaj rho tau ib lub hauv paus qhiav qus, ib lub hauv paus qhiav qus cuam rau nkawd ces yeej ua rau nkawd yeej ntshai tas. Yog tias yus cov me nyuam yaus xwb ces yeej yog mus tsis tau li na, los tsis tau li na. Qhiav qus, tej tsob me me los tej tsob loj loj na? Yeej tej tsob qhiav qus loj ntawd. Tej tsob qhiav qus loj loj ntawd, tej tsob qhiav qus loj, rho kiag lub hauv paus, tag kis lawv mus, tag kis pom kev ces lawv mam li mus kuaj seb yog nws rho qhov twg no ces lawv mus kuaj na yog rho kiag ntawm qhov lawv pw ntawd pem toj zog pem lawv sab pem cuam los rau lawv. Txaus ntshai kawg thiab. Yeej txaus ntshai thiab os. Ces ntawm tus ntawd lawv muab noj los lawv muab ua cas lawm? Tus ntawd ces lawv yeej muab noj na, lawv yeej muab noj tas. Yeej tsis paub hais tias lawv tus ntawd yog tus tsiaj hem lawv los tias yog li cas thiab yeej tsis tau paub thiab. Tab sis tom qab ntawd cov mab daum ntawd kuj raug hem tas li thiab los yog hem koj txiv xwb? Tus mab, cov mab daum ntawd mas yeej tsis tau noog lawv thiab tsis paub tias hem lawv los tsis hem, tab sis ntawm kuv txiv ces dhau ntawd los ces yeej yog mus laij thaum twg ces yeej yog hem tas li, yeej tsis muaj ib zaug tias yog yus mus yuav ntsiag to li, yog yus ib leeg mus tas li ces yeej yog hem tas li ntawd. Lub sij hawm thaum los hem ntawd los hem ua li cas xwb? Lub sij hawm ntawd yog yus mus zov txiv qaum ces nws los ces nws yeej ua tus tsiaj los kiag na. Yeej ua tus tsiaj los kiag ces tsiaj yeej los, ua li tus tsiaj los ces los ze zus ze zus ntawm yus ces ntxim li yus tsom teeb pom, yus tsom teeb los ces yeej tsis pom dab tsi, txais qhov muag yeej tsis pom, yeej ntsiag to ntawd. Dhau li ntawd ces yog nws cia li tsis los ntawm tsob txiv qaum ntawd, nws cia li lug ua pem tej lawm xwb. Yog tias nws tsis lug ntawd ces nws yeej rov qab los tim tej los dua, yeej rov qab ua txawv txawv los dua. Es thaum yus mus plob xwb los yog thaum lub sij hawm yus mus nyob tom tej teb tej los yeej los thiab? Thaum lub sij hawm yus mus plob xwb, ho ntawm teb no ces yeej tsaib no yeej los ib zaug na ntawm teb. Kuv kuj tsis nrog lawv nyob tod thiab, raws li lawv tham, kuv txiv tham nyob tod ces yeej los ib zaug. Tab sis yeej ua rau lawv ntshai tas thiab, kuv txiv yeej tua ob peb phom thiab na, thaum ntawd thaum los ntawd. Mas kuv kuj tsis yog tus hnov ntawd thiab ces kuv tsuas tham li qhov kuv txiv tham ntawd xwb. Li ntawd na, ua tsaug ntau tab sis mas kuv xav tias xav ntsib koj txiv kiag es nrog koj txiv tham no ntxiv puas yuav tau? Tau mas, tab sis kuv txiv tsis nyob ces cia mus tom teb tso kom kuv txiv los tso koj mam nrog kuv txiv tham yeej tau. Yog li ntawd no ces uas ib ntsis no neb mus no hais koj txiv li ntawd, koj txiv kuv tuaj nyob ntawm tsev no tos ces kom koj txiv nyav sij hawm los, los ntsib kuv, kuv xav nrog koj txiv tham me ntsis no na. Txog ntawm qhov teeb meem uas koj tau tham los no thiab. Vim rau qhov tias tej no los kuj tsis tshua kheev pom dua thiab ces yeej xav paub tias yog li cas rau li cas thiab no na. Li ntawd, ib ntsis wb mus ces wb mam li mus hais rau los. Yog li ntawd, yog koj txiv tsis los no tsam no kuj lig thiab ces nim no xav nrog koj tham me ntsis, nag hmo los kuj nrog koj tij laug tham me ntsis tab sis mas koj tij laug ho tham tsis tas ces kuv xav tias tej zaum nyaj koj txiv koj tij laug mus yuav hais koj txiv los tso mam nrog koj txiv tham no na, tab sis ces koj txiv ho tsis tau los ces hais no nrog koj tham peb los ntxiv. Tej zaum kuv ho yuav maj mus tsev thiab no ces nrog koj tham peb los ntxiv. Nyob li nag hmo koj tij laug tham tas ntawd tshuav qhov twg thiab no ces koj muab tham ntxiv thiab rau peb sawv daws ho tau mloog thiab na dab laug. Ua li mas, qhov nag hmo neb tham ntawd los kuj tias tshuav nram qab dej na yom. Qhov peb pais noj ntses los yog peb pais xov ntses ntawd na. Thaum peb xov ntses peb kuj xov tau ntses ntau thiab. Peb coj los phais qha ntawd ces peb kuj phais li ntau thiab peb phais cov ntses no tsis txawj tas na yom. Ces tsaus ntuj ho txog nyas ua hmo noj ces kuv txiv nce saum roob peb txiav tau ib yav xyoob los tsis muaj cov nplooj tsawb los nplooj tauj pua lub raj xyoob ces kuv txiv txawm mus de nplooj tauj pem roob, ntxuag pem roob ces yeej hnov quaj, tab sis quaj ob peb suab ntawd xwb ces kuj ntsiag lawm ces kuv txiv kuj los, kuj tsis ua cas, kuv txiv los peb cia li ua hmo noj xwb. Ua hmo noj tas ces raws daim pheej yaa pua cov ntses, peb phais ntses qha tas ntawd ces kuv txiv coj mus zawv coj los ziab no na. Ces ziab no ces niam tij ntsia ces yeej pom ib tug nkaus tus aub tab sis mas tsis pom lub cev thoob, pom tus tw thiab lub pob tw ntawd xwb. Kuv txiv kuj tsis pom thiab, kuj tsis qhia peb hmo ntawd thiab niam tij na. Ces peb pw ib chim txog ib tag hmo mas 11 12 moos ntawd. Kuv txiv pw rau sab qab cub nrad, kuv tij laug thiab niam tij thiab kuv poj niam peb pw rau sab pem no. Nyob rau tus dej Naj Thawb no los? Tus dej Hwj Kuv Mub thiab Hwj Kiv Me. Hwj Kuv Mub Hwj Kiv Me puas yog? Nraum nej lub xa nam los? Nraum peb xa nam los. Ces poj niam tsim los na yom, ces poj niam ntsia sab qab cub nrad no ces pom ib tug zoo nkaus tus aub no yom, los muab kuv txiv dua dua tab sis mas dua tsis laib tab sis poj niam ntsia zoo na ces yam tus txiv neej Hmoob na yom, hnav cov tsho, cov tsho laus loj loj nkaus muaj dab tsho loj khoov los zeb kuv txiv tab sis mas tom tom tsis laib kuv txiv no na. Ces hnov qhov ntawd kuj tsis qhia peb ces nws tig tig sab tom kuv ces tag kis pom kev ces nws mam qhia me rau kuv xwb. Ces kuj tsis tau qhia kuv txiv thiab ces kuv mam qhia rau kuv txiv, kuv txiv tsis pom no na. Ces kuv txiv peb cia hnub ntawd peb xuas ntses ib hnub peb cia los tsev, los txog pem tsev pem no nyob tau ob hnub. Ces hnub peb ntawd sawv ntxov ces kuv poj niam sawv ua tshais na yom, twb pom kev os, kuv thiab kuv txiv sab sab ces nws nrawm pw. Ces kuv poj niam sawv los kuv poj niam rov qab muab xov tooj saum txaj na, mus tsuj laib ib txhais ko taw nkaus ko taw aub no, nyob ntawm kuv ib sab nkaus ko taw aub tab sis mas kuv poj niam kuj tsis qhia thiab. Ces poj niam tawm tuaj ntsoov poj niam qhia kuv thiab xwb ces kuv los muab yaws pam saib kuj tsis pom dab tsi. Ces kuv mam nug kuv txiv tias, ua tas koj nyab hais li ntawd, pom ib txhais ko taw aub ne koj puas pom? Kuv txiv tias kuv txiv tsis pom thiab tsis paub, ntes dab tsi no kuv txiv pw kuv txiv tsis paub no na. Qhov raws kuv paub kuv txiv tham tej no ces kuj tas li no xwb. Tau ho ntev los lawm txij thaum koj txiv mus tua tus mab ntawd los? Tau ob xyoos peb xyoos no. Ob xyoos peb xyoos no ntag yog. Yog li ntawd tus ntawd thaum koj txiv tua tau ntawd koj txiv hais tias yog tus ntawd yog mab dab tsi no? Yog mab dais no. Mab dais no los? Tus zoo li cas, tus hu mab ntawd, tus mab ntawd zoo li cas? Tus mab dais no mas kuv kuj tsis tau pom thiab yom, tab sis mas raws li kuv txiv piav tias mab dais no mas nws loj ib yam cov txiv aub no na, nws dub nciab no na, kwv tw loj dub nciab tuag vias no. Tus dub nciab no yom? Tab sis mas kuv kuj tsis tau pom thiab no na, kuv txiv piav xwb. Ces thaum ntawd koj txiv twb muab tua tuag lawm no los? Kuv txiv muab tua ces poob los tab sis mas tsis tau tuag no, rho roob riag tsoo tau ob teg, ces nkaus tuag lawm tab sis mas, ne kuv txiv hais ntawd mas kuv txiv tseem ev txhuv hnyav thiab ne, mus txiav tau ib tug xyoob mam laib coj los muab ib tog zaub ncau, ces muab khi caj dab luag nqis hav no na. Ces ib pliag ces nws raws nkaus ciaj es nws quaj ob peb suab nrov nrov txias txias siab no na. Es kuv txiv ntshai tsawv, hu rau cov kwv tij mab los nws nyob nram dej ne, yam dej nrov ces nws tsis hnov no na. Ces kuv txiv ces ua tiag muab cab mus txog nrad no na. Ces coj mus khuav noj yam li qhov no muaj tij laug hais ntawd xwb. Kuv thov nug koj ntxiv ne, yog li ntawd nej muab ntaus nqi hais tias yog tus mab dais ntawd nws ua li ntawd ne, tus pheej los hem ntawd nej xav tias koj txiv tua tau tus ntawd yog xoom xaim tsam yog dab tsi no, nej puas tau muab ntaus nqi li cas? Qhov ntawd peb cov me nyuam no los kuj tsis tau paub kuj ruam thiab. Qhov ntawd es peb xav mas tej zaum yog phim nyuj vais no. Nej xav li ntawd yog? Nej puas tau mus tham rau tej neeg, tej thaub kes hauv tej zej zog no lawv puas hais li cas thiab lawv puas qhia qhia li cas rau nej thiab? Qhov no mas peb kuj tsis tham yom, tab sis kuv niam tham. Kuv niam kuj mus tham tham tab sis mas lawv tias tej zaum ntshe kuj yog tus ntawd thiab. Li ntawd yog. Kuj kho kho me ntsis kuj tsis haum thiab na. Nej kuj ua neeb kho tej thiab los? Kuj ua ob peb thaj ntawd thiab tab sis mas kuj tsis haum li na. Ces tam sim no los yog mus plob tej ces yeej tseem pom li ntawd tas li yom puas yog? Mus plob ces yeej tseem hnov, yeej hnov tsis tu ncua li qhov mus plob ntawd na. Hnov tias nej kuj npaj tias yuav ua neeb thiab no, yog kom Hmoob tuaj ua neeb los kom mab ua neeb? Qhov no mas kuv txiv mus ua nram lub zos nrad mas kuv txiv kuj hais tau tug kwv tij mab nrad, tab sis mas tsis tau zoo caij zoo nyoog kwv tij mab tsis kam tuaj. Tus txiv tso nws lees thiab tab sis mas tau sij hawm nws mam tuaj. Kuv kuj tsis paub li thiab tiag, kuv kuj tsis paub. Thov koj pab thiab, seb yog pom yuav tus tsiaj cev plaub zoo li cas, pom tes taw zoo li cas, yuav tus tshis los yuav aub los yuav npua, ntsuab los txaij, koj ho qhia es ho nrhiav kom tau los rau lawv kho ib zaug seb puas noj lus li cas. Tas kuv tsis paub li thiab, kuv tsis tuaj thaij rau sawv daws seb ib tsoom sawv daws puas paub tias o yog mob mus raws, pom mus raws haj no es seb puas yuav kho li cas no seb sawv daws cov txiv neeb txiv yaig txhua txhia leej nyob rau qhov txhia qhov chaw sawv daws pom seb puas paub hais tias muaj lub tswv yim li cas kho no xwb lauj. Ho kuv los kuv tsis paub li thiab tiag. Lam tsuas tias tus paub saib li ub li no, lam saib puas pom li cas xwb. Lub qhov muag ces, ob lub qhov muag ces twg twg li los ntsia pom ntawd sis pom tod ces tsis paub li os. Yog li koj txiv, niaj hnub no koj txiv yeej ntshai kawg thiab los koj txiv yeej ua siab loj koj txiv tsis ntshai thiab? Kuv txiv kuj ntshai thiab. Yeej ntshai thiab yog? Kuj ntshai, yog kho ib thaj ob thaj ntxiv tsis laib no ces ntshe seb kwv tij puas pab li cas ntxiv. Tsis pab no ces ntshe yuav pais ntseeg dua kev cai tshiab no na. Koj txiv xav li ntawd lawm thiab yog? Kuv xav li ntawd thiab. Tab sis mas yus siv kev cai Hmoob, kev cai uas yus yus kev cai no, kev cai qub no coj kho seb zoo cas tso yom yog? Yog tias txog thaum kawg yog kho txoj kev cai Hmoob los kev cai no dab qhuas no rau tsis zoo no ces kawg mam li mus ntseeg Vajtswv no puas yog? Li ntawd los kuj yog ib qho zoo thiab los mas. Tsij kho kho rau na, kho kho rau seb zoo li cas. Ua li hais ntawd los kuv tuaj saib saib no xwb lawv kuj pab tsis tau dab tsi thiab ces nim no ib tsoom sawv daws na, ib tsoom phooj ywg, tsoom niam tsoom txiv sawv daws nyob rau thoob plaws teb chaws, sawv daws ho muaj lub tswv yim li cas xav tuaj pab tau tus yawm txiv no los sawv daws ho tuaj qhia qhia tuaj sau ntaub sau ntawv tuaj pab tus yawm txiv no thiab. Rau qhov tias qhov no yog kuj yog ib qho xwm txheej uas txaus ntshai kawg nkaus na. Niaj hnub ntawm no tus yawm txiv no los nws yeej tseem pom tus dab no kuj qees thiab yeej tsis tau tsum li thiab yeej tsis tau zoo li ces nim no yeej txaus txhawj kawg li thiab na. Ces nim no ib tsoom phooj ywg tsoom niam tsoom txiv sawv daws uas nyob thoob plaws teb chaws tsis hais teb chaws Nplog txhua lub teb chaws, sawv daws ho tau hnov zaj no lawm no ces sawv daws ho muab xav li cas thiab seb tus Swm Zeej uas los mus tshwm sim rau ntawm nws txiv ntawd na, seb yog uas dab tsi tiag tiag sawv daws ho qhia tuaj thiab sawv daws ho muaj vib thi yuav los kho tus mob no los yog tus dab no tau li cas no los sawv daws ho quaj quaj qhia tuaj rau ntawm uas kuv zaj video no na, ho sau ntawv rau zaj qab video no kom peb sawv daws ho paub thiab no na ib tsoom phooj ywg. Es yog tias muaj sij hawm no lwm hnub kuv rov qab tuaj mam nrog tus yawm txiv no tham, rau qhov tias no los kuj yog nws cov tub thiab xwb, nws cov tub tab sis mas nws yeej tham raws li uas nws tus txiv tau tham thiab xwb rau peb sawv daws tau mloog xwb os. Qhov tseem ceeb tiag tiag mas yeej xav kom tus tswv uas nws mus tau mus tua tus no, tus mab no rau tham rau sawv daws mloog thiab thiaj yog qhov uas laj iaj tab sis mas ho tsis ntsib nws ces li no cia lwm lub sij hawm yog muaj sij hawm mam rov qab tuaj thaij rau ib tsoom sawv daws ho tau mloog txias ntxiv na, mloog tus tswv tham kiag tus ceem thiaj li paub qhov laj iaj na ib tsoom phooj ywg na. Ces hnub no ces kuv tuaj ho tsis zoo sij hawm thiab ces kuv tuaj tsis ntsib nws, nws mus tom xa nam lawm ces nws tsis los ces kuv ho maj hauj lwm thiab ces kuv yuav rov qab lawm. Lam nrog ob tug dab laug no tham tham nrog dig li no rau no rau ib tsoom sawv daws koj paub hais tias yog qhov xwm txheej no tau tshwm sim mus li cas rau li cas xwb. Li ntawd xwb los ntsib ib tsoom phooj ywg sawv daws muaj li no xwb. Zoo siab ntau nej sawv daws ho tau nkag los mus saib zaj video no thaum pib txog rau thaum xaus thiab thov foom kom nej sawv daws txhua leej txhua tus tsuas ntsib txoj kev noj qab nyob zoo. Peb mam rov qab los sib ntsib dua nyob rau lwm kib video na ib tsoom phooj ywg. Li no xwb, sawv daws nyob zoo. Tawm ua siab loj, ua siab loj, tej zaum yeej tsum muaj neeg kho tau xwb. Kuv los yog hais tuaj no los tas kuv tsis paub dab tsi li thiab tiag, tab sis lam tuaj saib lub qhov muag xwb os, yeej pab tsis tau dab tsi li thiab. Yog kawg. Ces nws tsis teb ces koj nyob twb tshuav hlob ces, es hlob mus hlob tus koj mus koj tus mas kuv twb yug neb ob leeg xwb, koj los es twb tshuav hlob es hlob mus ces tshuav koj thiab xwb mas es txhob mus ob leeg nyob es kuv zoo li cas los neb ob leeg os. Ces nws tsis pom qab hais ces nws ua twj thiab tias me nyuam los me nyuam txhawj yus, yus txhawj me nyuam thiab ces sib txhawj sib txhawj tsis pom qab tham.